Watch, watch, watch. A di world, it's not a plan. Hear mi. A franchise, di chosen one, di 10 star general. Unu know Gaza Nation when mi come fi represent. Unu know a full effect. Unu know it go already. When mi aim up, load up, crank up, and sound di big ting dem and drop necessary equipment, unu know a loud explosion, bwoy. Watch dis now. Watch, watch, watch. Hear mi now, man? Unu know a di most electrify, man. Watch dis. First and foremost, mi a go seh, yo, hear wah a gwaan. Mi big up Fox 5, yuh know wah mi mean, fi broadcast a wonderful news deh bout Vybz Kartel. And mi big up JA Radio and big up Here to Boss to di fullest. Yuh see weh mi a deal wid? Cause di man dem representing a di right perspective, man, and mi like dat, yuh hear dat? So yuh know seh a Gaza all di way. And it's a beautiful look fi see seh Fox 5 acknowledge di teacher, acknowledge Vybz Kartel and put dem news and argument out deh. Seh some bad-minded people who a try fi hold down di youth or a try fi bring animosity pon di man name, mek dem know seh, yo, other people a recognize di foolishness weh unu a gwaan wid out deh, especially di fucking Justice Department. Yuh see wah mi a seh? Watch. Hear wah mi a go seh right now. Right now, yuh know, yuh see entertainment ting, eh? Entertainment ting a hardcore ting, especially dancehall. And mek mi tell yuh something. Yuh see if yuh nuh hardcore, eh? Yuh nuh supposed to even go inna dancehall. And if yuh cyaan tek it, yuh nuh supposed to go inna dancehall. And di reason why mi a seh all a dis, listen to wah mi a seh. Mi see Beenie Man and Bounty Killer a clash. A over two decades di man dem clash, yah. Wi nuh see no war, wi nuh see no blood. No, di man dem nuh fire no shot pon dem one another, and di man dem nuh hurt dem one another. Watch. Wi see Mavado and Kartel go at it. Wicked, wicked, wicked. And no cup nuh broke, nor no coffee nuh dash, right? Watch. Hear wah a gwaan. So how some likkle batty bwoy bloggers deh pon YouTube, zeen? A blog. And dem a blog fi di artist dem weh dem like. And other people blog fi who dem desire. Yo, how some idiot bwoy strike Video Link Jamaica channel? Eh? What kinda idiot ting dat? Eh? Yuh nuh see a bad mind ting dat? How di man dem get up and go strike di youth channel? Yuh know wah mi mean? And a blogging unu claim seh unu do. Unu cyaan be blogger and a strike a next man channel. What kinda lollipop ting dat unu a deal wid? Mek mi tell unu something, yuh know, my youth. Unu a waste man, yuh know. And mek mi tell yuh something. Video Link Jamaica a di wickedest ting mi see di review pon YouTube, and mi nah go stop talk dat. Yuh see weh mi a deal wid, because mi nuh deal wid lie, and mi nuh beg ratings, and mi nuh beg people, and mi nuh even eat from people, dawg. Mek mi tell yuh something, mi nuh faggot, mi nuh suck pussy. Yuh hear mi? Mi nuh deal wid batty wash, so no batty bwoy cyaan come inna my inbox, come a threaten mi, a tell mi bout weh video unu can post up. Which one a unu know mi? If none a unu know mi, probably unu don't even talk to mi. If none a unu know mi, clown. Well, mek mi tell yuh something, because mi is a man, yuh know. Mi nuh laugh wid it, yuh know. So when bwoy do idiot video, yuh know, against Gaza and mi come and sound di big ting dem and drop necessary equipment, yuh know. Yuh think mi play wid it? Tell mi which one a unu bwoy can put up video wid mi. Mi know none a unu batty bwoy. Eh? Unu know mi? If none a unu know mi, yuh don't even come inna mi inbox. And a nuh lie mi a tell, a real talk mi a talk. If yuh know mi personally, yuh nuh go inna mi inbox. Yuh think yuh can threaten mi? How yuh a go threaten mi? Threaten mi seh wah? Yuh nuh see mi too big fi dat, youth? And mi tell yuh, mi a junglist fi life. Mi deh a jungle from di general days. Yuh know wah mi mean? How yuh fi come threaten mi? Mi deh deh before YouTube around. Eh? Yuh think mi a YouTube bad bwoy? Mek mi tell yuh something, yuh know, likkle youth, unu nuh understand unuself, yuh know. Unu strike di man channel, through di man bring unu, through di man show unu up, seh, well, den a bare gimmicks and bare lollipop ting unu talk bout. And through mi is a man weh blaze up yuh friend CMR, mi nuh know if a him a put up people to dat, or unu a come wid some different channel. Mek mi tell yuh something, mi nuh deal wid lollipop ting, bwoy. Mek mi tell yuh something. And unu a talk bout, unu soon put up video, and mi a dis, dat, dat. Mek mi tell yuh something, go broke yuh neck underneath yuh mother, bwoy. So go put up yuh video right now. A wah mi tell yuh, think mi laugh wid it? Eh? Yuh, a see yuh don't even know mi bend. Unu strike di youth challenge. Mi bend inna dawg, unu don't even know mi now. Bend now, mi not even all know yuh, inna bwoy. Yuh come and all inna come inna mi in, a come, bwoy, a come a get bright and a come a send message inna mi. Yo, yuh lucky, inna bwoy. Mi find out seh all di man channel strike, yuh know, yuh look batty bwoy a write up ting inna mi comment box and a tell man fuckery. Mi think mi laugh wid it, bwoy. Yuh think when mi seh 10 star general, yuh think a lollipop ting? Mi seh a di world, it's not a plan, a franchise fi choosing one. Weh yuh think? A YouTube chat? Eh? A so di street call mi pussy. Mek mi tell unu something, yuh know, bwoy. Unu beware, yuh know, dawg. Be careful, yuh know. Mind weh unu a try tek dis ting go, yuh know. Dis ting is a entertainment ting, yuh know. Don't try go like unu waan get personal, yuh know, bwoy. Know weh unu a do, yuh know. Understand unuself, yuh know. Or bend down and blow unuself, yuh know. Yuh hear mi a tell unu? Cause mi nuh laugh wid it, yuh know. Yo, mi seh, man, mi get up mad dis morning, yuh know. Mi tell yuh dat, yuh know, dawg. Unu strike di man channel, yuh know, unu a pussy, yuh know. Inna real life, yuh know. Yuh cyaan do blogging and a strike di man channel, dawg. Unu a waste man. A di general, di 10 star one, a represent fi Gaza inna full effect. Yuh think unu can lock off mi voice? A waan mi tell yuh, mi nah stop rep Gaza. Watch, watch, a 10 star way. Big up yuhself, Video Link Jamaica, cause dem cyaan stop yuh, youth. Anywhere at all yuh broadcast yuh ting pon, yuh voice have to be heard. Yuh a one a di greatest weh do dis. Watch, and a di general a full dance dat to di fullest. And mek mi tell yuh something, every video mi do, mi haffi call yuh name. Mi rate yuh, youth, yuh hear mi? A nuh lollipop ting. 10 star way, yuh hear dat? Watch, watch, watch.